Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas do Carmo da Silva, atribui prémiu ba manán-na'in kompetisaun planu inovativu husi rejiaun tolu. Atribuisaun prémiu ba manán-na'in husi rejiaun tolu ne'e realiza iha salaun Hotel Timor, sesta-feira, loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e. Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas do Carmo da Silva hateten, programa inovativu mai ho kriatividade ida atu haree oinsá negosiadór sira ne'ebé ezistente ona no negosiadór sira foun, governu akompaña no fasilita treinamentu planu negósiu ho di'ak. Programa inovativu katak ita mai ho kriatividade ida atu haree took oinsá ita-nia negosiadór sira, ou sira ne'ebé halo biban iha negósiu ezistente, ou sira ne'ebé foun, fresh start, hakarak atu hahú ida-ne'e, governu fasilita sira, ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e nu'u ida ita hahú, oinsá atu akompaña ita-nia maluk sira ne'ebé ke entende hakarak atu halo negósiu ne'e, ita akompaña sira, i fornese, fasilita treinamentu ba sira, oinsá hahú ho planu negósiu ida ke di'ak. Hahú ke sus ne'ebá, ne'e sira iha tempu lubuk ida foin daudaun sira prepara. Ida-ne'e mak importante, substánsia boot ba governu mak ida-ne'e. Katak hamosu pakote ida, programa ida atu bele iha nia garantia sustentabilidade ba programa. Fó koñesimentu ba maluk sira rasik, juventude sira para atu bele halo sira negósiu ne'e iha nia sustentabilidade. Tanba ne'e, ko'alia kona-ba prémiu, prémiu ne'ebé ita fó maka ba ajuda uitoan, hanesan uitoan ita fó ba para atu sira operasionaliza sira-nia bisnis ne'e rasik. Fó mós osan uitoan, ekivalénsia ho ekipamentus ne'ebé ke sira-nia negósiu ne'e halo. Entretantu, manán-na'in primeiru lugár husi rejiaun sentrál, munisípiu Ainaro, na'in ba kompañia Queen Café, Natalina da Silva hateten, orgullu tebes bele reprezenta joven feto husi rejiaun sentrál, manán primeiru lugár iha kompetisaun ida-ne'e. Sentimentu, ha'u sente orgullu, tanba iha joven liuliu feto, ne'ebé maka lori rejiaun nia naran, bele kompete duni iha kompetisaun ne'e no hetan primeiru lugár, ne'e orgullu tebetebes. No ha'u iha espíritu ne'ebé maka espíritu joven, espíritu ne'ebé maka sai kriativu no inovativu, husi han produtu nian iha ita-nia rai rasik. Liuliu atu promove ita-nia produtu lokál sira hanesan kafé, ai-fuan, liuliu ba ai-fuan Abrunhos, Maubisse nian, ne'ebé maka ema barak seidauk hatene, liuliu iha estranjeiru sira seidauk hatene ita-nia ai-fuan ne'e rasik. Liuhusi negósiu ne'e, ami fiar katak sei promove ita-nia produtu lokál sira-ne'e ba iha rai seluk. Manán-na'in husi rejiaun tolu, mak hanesan rejiaun leste, primeiru lugár Viqueque, Esperança Foin-Sa'e, segundu lugár Baucau Fitun Tais, terseiru lugár Lautém Infinitive Farm. Rejiaun sentrál, primeiru lugár Ainaro Queen Café, segundu lugár Aileu, Defisiénsia Lepra, terseiru lugár Ainaro Queima Ulu. Rejiaun oeste, primeiru lugár Ermera Marua Hadomi, segundu lugár Likisá Kaileu Unip LDA, no terseiru lugár Likisá Torres Bungali. Prémiu ba manán-na'in sira fó firma tasa, sertifikadu, laptop, printer, mákina dulas hare, mákina dulas masin, no mákina halo kafé. Reportajen Prisca Sara, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.